message, c'est la même chanson qu'il a chanté Stéphane. C'est Ranime le feu en moi. Arțațe, ai să te roagă, images, cam pare, nu, anime, c'est, poate, cum o pui. Le verset dit, ranime le don de grâce qui est en toi. Se ied vare ai de șunorchi, vor, ai de varcher vor incumecede. Dieu a déjà parlé pendant le temps de louange et à travers les personnes qui ont donné une parole. Arten aspas posetsav, ai să parapanuțian adenă, e ai spor hosker vor amem mege devin. Notamment Alice nous a rappelé Alice Manavan bezi hișețuț. est-ce que Christ habite en nous réellement? Arcio Christos mermeci irabes Gabri. Est-ce que nous avons eu une rencontre personnelle avec lui? Arcio Irenert Ansnagan Antipum Bunețan. Amen. Dieu est bon? Aspați parie. En tout temps. Alors, le titre, ranime le don de grâce en toi. Tu peux afficher pour les versets, s'il te plaît? Romains 15, 14 à 15. J'ai pris plusieurs versions, hein. Ce ne sont pas les mêmes versions. Moi, je prends plutôt Sommer et la version d'Arby. On va lire. Je vais lire en premier, ensuite sera vous. Frères et sœurs, j'ai personnellement la conviction que vous êtes pleins de bonté. Amen, et je le crois. Remplis de toute la connaissance et tout à fait capable. Par conséquent, vous devez de vous conseiller les uns les autres. Cependant, je vous ai écrit avec une certaine audace sur quelques points, car je désirais raviver vos souvenirs à cause de la grâce que Dieu m'a accordée. Ես ինքս հաստատ համոզված եմ ցեզի համար, իմ եղբայրներս, որ դուք լեցված եք բարությունով եւ քիլությունով եւ դռնակ մեկից մեկ խրադել։ Սակայն մեկ կողմի համարձակությամբ կրեց ցեզի եղբայրս, որպեսզի մտքերից կեմ այս բաները, այն շնորհքի պատճառով, որ Աստծուց մեկ ինձ դրված է։ Ici, l'apôtre Paul, il dit bien à l'église, oui, vous êtes plein de bonté, plein de connaissances. Aspas găse, Bosarakel găse vortu cudic paruțiun, ev șat chiduțiun. Vous êtes capable de vous conseiller les uns les autres. Tu garomec era ruhăradel. Mais je désire Paiți panul papachim, raviver vos souvenirs. vor țer hișouțiună per arzațe. Quel souvenir il veut nous faire rappeler? Vor mec hișouțiună uze bezi hișețene hima. C'est le zèle que nous avions quand on s'était convertis. Ein papac vor uneic ierp meg abașharețic. Quand nous pratiquions nos premières œuvres, Ierp meg mer aracin corzeră gâneic. c'est ce point que l'apôtre Paul veut faire ranimer à l'Église et à nous-mêmes ce matin, de nous rappeler cette première amour. Amen. El Bosarakel uze mezi verișețenel ait aracin seră vor meg uneic. Et dans Apocalypse 2, 4 à 5, est-ce que tu me dis toi 2, 4 à 5, tu peux afficher s'il te plaît? Merci. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Păi sunt forie scutem unim ane vortut lăchețir cu aracvan seră. Souviens-toi donc d'où tu es tombé et repens-toi et pratique tes premières œuvres. Amen. Tun hișe urge ingar ev hima abașhare ev cu aracin corzeră ied gadare. Est-ce qu'on s'en rappelle? Arcioc meg hișeng ber aracin corzeră. Ça fait combien d'années que tu as Christ maintenant? On va dire. On tu es dedans, tu es dans la soupe. On est tombé dans la soupe, mais en gros, malgré tout, ça fait 55 ans. Et il sert toujours, hein, comme
Il est Iar différent type. își zaraiel, ինչպես է սկիզբը։ On lui dit repose-toi, mais il ne connaît pas encore le repos, je crois. Իրենս են քիչ հանգ չի, բայց դեռ հանգիստը չկա։ Et je dirais aussi, ces premiers temps, quand nous étions plongés dans la parole de Dieu, Amen. Եվ այն օրերը, որ մենք ընկղված էինք Աստծո խոսքի մեջ։ Et la parole de Dieu avait une influence sur notre vie. Աստծո խոսքը ասեցություն ուներ մեր կյանքի վրա։ Tu peux afficher le verset, s'il te plaît, celui-là. La parole dit que toute écriture est inspirée de Dieu. 2 Timothée 3, 16, 17. Utile pour enseigner. Amen. Est-ce que la parole t'a enseigné encore? Pour convaincre. Pour corriger. Est-ce que la parole te corrige encore? Est-ce qu'elle me corrige encore? Je parle à vous, mais je parle à moi en premier. Pour instruire dans la justice, afin que l'homme et la femme de Dieu soient accomplis et parfaitement accomplis pour toutes les bonnes œuvres. Բոլոր քիրք Աստծո շունչն է օգտակար է սորվեցնելու, հանդիմանելու, շտկելու եւ արդարության մեջ խրատելու համար, որպեսզի Աստծո մարդը ու գինը գադարյալը լա ամեն բարի գործերով պատրաստված։ Ranime le feu de Dieu qui est en toi. Alléluia. Amen. Tu te rappelles avant? Quand tu jouais la guitare, tu faisais la louange. Դու Des jeunes. այդ գործեր որ դնեիր եւ երկեիր ու նվականներով եւ ուրախությամբ Աստծո բարապանի Gisèle, tu te rappelles, chaque dimanche, dans tes prières, tu récitais les psaumes. Ջիզել տունալ եւ այս սամոսները գաղութեիր Ça nous manque tout ça, amen. այս բոլոր բաները պետք ունի վերիշը եւ ալիք բաքսի մեզի Tu nous récites les psaumes dans la prière. Dans la prière. վերջը մեզի միլիարդասարի սամոս En fin de compte, c'est ça hein, que l'apôtre Paul dit, de souvenir. Բողոսարակյալ ուզեր որ մենք վերիշենք ինչ որ գնեինք ինչ Il nous, որ il nous Աստված rappelle տված aussi, il nous rappelle aussi de notre état spirituel. Իք ուզե որ մենք գալ գիտագից լանք մեր հոգեվոր գացությունեն Le jour où on s'est tous convertis, nous avons tous une compassion pour les âmes perdues. Երբ մենք ապաշխարեցինք ունեինք այդ կտությունը, այդ գործված հոգիներուն համար։ Nous voulons que tout le monde soit sauvé. Մենք ուզեինք, որ ամենքնալ ապաշխարեն եւ փրկվին։ Et parfois même, nous étions même maladroits. Եվ երբեմն սխալ գործեր գնեինք, քանի որ ունեինք այդ բաբակը տեսփաներ գնեինք։ On manquait de sagesse. On disait non, là tu es dans l'erreur. Jésus t'aime, Jésus veut te sauver. Մենք երբեմն Repends-toi. իմաստությունալ ճունեինք բաքսեր ու իմաստություն եւ գողոսեինք զուր շիդակ գողոսեինք On parlait plus vite au lieu d'écouter le Saint-Esprit. երբեմն ավելի արագ գողոսեինք եւ սուրբ ոգին մենք չենք գներ Et maintenant, quand on a grandi spirituellement, հիմա որ աճեցանք հոգեորապես comme il dit, vous êtes capables de vous conseiller les uns les autres, remplis de bonté. դուք կրնակ իրարու խրադել եւ բարության լեցված եք Et bien, on s'est un peu ramolli dans le temps. ոնսի Un peu ramolli. մենք քիչ մտուլցանք Avant, on avait cette soif de grandir. Amen. երբ ունենք այս ծառավը ավետարանի Moi, je me rappelle, ça fait 13 ans que je suis dans cette église maintenant. հիմա ես 15 տարի է որ այս եկեղեցի մեջն եմ Le jeudi soir, on faisait la réunion à l'ancienne église. Եվ հինգշաբթի օրերը մենք հինգ եկեղեցի մեջ գնենք ժողովները Et la salle était pleine. եւ սրահը լեցուն էր Tout le monde voulait venir aux réunions des églises, au programme des églises. ամեն մարդ ներկա էր այդ ժամանակներում համար Il y avait une soif en nous. ծարավ մգար Quand on demandait la prière, tout le monde se levait pour la prière. երբ գրանչվեր աղոթքի համար ամենալ ոտքի կային On n'avait pas honte du regard des autres. մենք չենք ամշնար մյուսի նայվածքեն Aujourd'hui même,
par exemple, quand on demandait la prière pour des sujets, par exemple, si on demande la prière pour Tamar, quand on va partir en mission, Եվ օրինակ կանչեք մեկ որ աղոթի տամանի համար, որ pour պիտի la երթա, mission du Liban, կամ Լիբանանի համար, on demande, le pasteur sagement, il demande qui veut prier. եւ պատվերի գսե ով ուզե աղոթի։ 2 personnes, Երկու հոգի et silence. եւ երբեմն լրություն կա։ Non, mes frères et sœurs. Il faut Oui. que tout le monde se lève et prie pour ces sujets-là. Պետք է ամենն ոտքի գայլին եւ աղոթենք այդ նյութերուն համար։ Parce que ce sont les projets de Dieu. Քանի որ Աստծո ծրագիրներն են, Parce que Dieu veut toucher le monde entier. Amen. որ Աստված ուզե բոլոր ահաման աշխարհը դեպնա։ Au lieu de dire 2 personnes, il faut que notre pasteur, il a cette... il sait les personnes. Toi tu pries maintenant, toi tu pries maintenant. Il faut qu'il soit sûr de lui que cette personne va prier. Et il va être zélé pour ça. Եվ օխանակ հարցնելու ով ուզե աղոթել, պետք է պատվերի համարսակության ասի դու հիմա աղոթել, Et il peut le faire à certains. Որոշ անձերում անշուշտ։ Mais il ne faut pas que ce soit seulement un certain, mais il faut qu'il peut le dire à tout le monde. Amen. Բայց ոչ թե միայն գարբը անձերու, բայց պետք է որ ամեննալ համարսակության գտնան C'est pour աղոթել։ ça que nous devons revenir à notre premier amour. Adoramos մենք պետք է վերադառնանք մեր առաջվան։ Amen. Ça, c'est juste l'introduction. Hein. Այսինքն միակ նախապան։ C'est l'introduction. C'est juste comme Stéphane nous a rentré dedans avec ce chant manifeste ta présence. Ça commence. C'est bon? On est OK? Հիմա գսեցի։ Eh bien, on va faire un exercice. Gisèle, viens. C'est pas toi. Tu vas prier pour le message. Tu vas prier pour le message. Le psaume. Seigneur Jésus, nous réclamons ton Saint-Esprit. Seigneur, merci parce que tu es là pour nous enseigner. Tu es là, Seigneur, parce que nous voulons plus de toi. Merci, Seigneur, d'ouvrir nos cœurs. Merci d'ouvrir, Seigneur, notre entendement. Parce que ce que tu veux pour nous, c'est le meilleur. Merci, Seigneur, de bénir ton serviteur. Tu lui mets les paroles que tu veux lui donner pour nous. Merci, Seigneur. Rends-nous réceptifs afin que nous puissions progresser. Et, Seigneur, t'aimer chaque jour davantage. Garde-nous, Seigneur, toujours fidèles à toi. Et bénis, Seigneur, ce message que tu veux nous donner encore ce matin. Au nom de Jésus. Amen. Merci. Dimanche dernier, le pasteur a prêché sur l'amour et la haine. Il a parlé dans l'évangile de Jean, chapitre 15. Անցակիրայի C'était ուրեմն magnifique. C'était magnifique. Oui, պատվերին կարոզես ուրեմն սիրո մասին Հովան 15-րդ գլուխին մեջ եւ շատ հիանալի։ Vous pouvez l'écouter dans le site de YouTube de l'église de Gaumont, c'est ça. Hein? Նոր YouTube-ի վրա ուրեմն այդ Moi, je vais passer sur l'évangile de Jean, chapitre 14. ուրեմն Հովաննու 14-րդ գլուխը Je vais prendre 2 versets dans l'évangile de Jean. Croyez en moi que je suis dans le Père et le Père est en moi. Sinon, croyez à cause des œuvres elles-mêmes. En vérité, je vous dis, celui qui croit en moi fera lui aussi des œuvres que moi je fais et il en fera de plus grandes. Ինձի հավատացեք, քանի որ ես հորը մեջն եմ եւ հորը իմ մեջս, թե ոչ հավատացեք իմ գործերուս համար եւ ճշմարտապես կսեմ ցեզի, ան որ ինձի կհավատա, ինքնալ ավելի մեծ գործեր կդինի քան ես եղած։ Toutefois, chapitre 16, toutefois je vous dis la vérité. Il est
il est voué avantageux que moi je m'en aille, car si je ne m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas en vous. Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Este zi ճշմարտապես կսեմ, ավելի լավ է ձեզի համար, որ ես երթամ, քանի որ ես չերթամ Սուրբ Հոգի միջի կա ձեզի, բայց եթե երթամ, ես ձեզի պիտի ղրգեմ մխիթարիչը։ Ici, Jésus nous donne deux promesses. Երկու խոստումներ կան այստեղ։ Il dit qu'on fera les mêmes choses que lui, même plus grandes. Ինքը գսել որ նույն գործերը պիտի լինենք իրեն պես, եւ նույնիսկ ավելի մեծ գործը։ Et il nous dit qu'il enverra le Saint-Esprit sur nous. Ինքը Amen. պիտի ղրգե Սուրբ Հոգին մեր վրա, Mais pour faire ce qu'il fait lui, même des choses plus grandes, il faut croire en lui. բայց եթե մենք ուզենք ավելի մեծ գործեր անել կամ նույն գործերը մենք պետք է իրեն հավատանք։ Est-ce que tu crois en lui ce matin? Արդյոք դու այս առավոտ հավատաս իրեն։ As-tu fait cette déclaration dans ton cœur et Արդյոք devant des témoins? դու հայտարարեցիր ադիգա կուսովիտ մեջ եւ ուրիշ վկաներու արչեւ։ Romains 10, 8 à 11, il est écrit: La parole est tout proche de toi. Elle est dans ta bouche et dans ton cœur. Cette parole est celle de la foi et celle que nous annonçons. En effet, si de ta bouche tu déclares que Jésus-Christ est Seigneur, et si dans ton cœur tu crois que Dieu l'a ressuscité, tu seras sauvé. Car celui qui croit dans son cœur, Dieu le déclare juste, et celui qui affirme de sa bouche, Dieu le sauve. En effet, l'Écriture dit: celui qui met en lui sa confiance ne connaîtra jamais le bonheur. Amen. Հռոմեացիս 10:8-ն 11 Aber ինչ գսե խոսքը մոդը դեր շտուղիտ վրա է ու սրբիտ մեջ է այսինքն հավատքին խոսքը որ մենք կկարողենք վասնզի եթե ու փեռնովը Հիսուսը խոստովանես ու սրբիտ մեջ հավատաս թե Աստված զանիգա մերեններեն հարուսանեց պիտի փրկվես վասնզի սրտով կհավատա մեկ արդարանալու համար ու փեռնով կխոստովանի փրկվելու համար քանզի քիրքը գսե ամեն ով որ անոր հավատա պիտի չամաչնա As-tu fait cette déclaration? As-tu fait cette déclaration? Արդյոք դու այս հայտարարությունը ուզիր։ Si tu l'as fait, merci Seigneur. Amen. Եթե դու ուզիր, բարգաստ։ Crois que tu es sauvé. Դու գավադաս որ Et գովաս։ crois que tu peux faire les choses que Jésus a fait. Amen. Դու գավադաս որ գտնասել այն գործերը որ Հիսուս կա։ Si tu n'as pas encore fait cette déclaration de foi, que Jésus est ton sauveur, ton Seigneur, Եթե դու այս չսիջրի այս հայտարարությունը որ Հիսուս բրգիչը եւ դերը դե reçois cette parole ce matin. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. ընդունի այս խոսքը ես ահա դուրին արջև դեմ եւ դուրը գզարնեմ Si quelqu'un attend à ma voix et qu'il ouvre la porte, եթե մենք իր ցայնս լսե եւ դուրը բանա j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui est avec moi. Amen. ես պիտի մտնեմ եւ իրեն հետ ընտրիկ պիտի լինեմ Et comme Jésus a dit à Zachée, եւ ինչպես Հիսուսը ասավ Զաքեոսի aujourd'hui, le salut est venu dans cette maison. սա այսօր բրգությունը այս տան մեջ մտա J'aimerais te dire ce matin, commence par toi, accepter Jésus. եւ ուզեի որ նախ այս առավոտ կեսբե սկսյալ Հիսուսը ընդունի սու մեջ Pour toi et ta maison soient sauvés. որովհետեւ քու Amen. դուն եւ դունը բրգովի Si toi tu es sauvé, եթե դուն արդեն բրգված ես crois que tes enfants seront sauvés aussi. հավատա որ քու զավակներն ալ պիտի բրգովի Persévère dans la prière, դուն հարադեվե աղոթքի մեջ sois un modèle pour tes enfants. դուն օրինակ կեղի ու զավակներու համար C'est pas facile, ջուրին չէ mais sois toujours une lumière dans ta maison. դուն լույս կեղի ու դունիդ մեջ Amen. Et tu peux venir à la fin du culte եւ դու կգնաս կալ մաշտամուկեն վերջը pour faire cette prière de vouloir accepter Jésus comme Seigneur et Sauveur.
Եվ եթե դու ուզես ընդունիր Հիսուս ինչպես քո բրգիչը եւ Տերը, գնացկալ բաշկապոտ վերջը եւ ամոթ կլներ մեզ։ En décembre 2008, j'étais assis ici. Դեկտեմբեր 2008-ին ես խոսք ստացի Charlie était devant. Շարլին արջևն է Il reçoit une parole de connaissance. եւ ինքը կստանա գիտության խոսքը Il dit, եւ գսե qui veut connaître Jésus ով ուզե Հիսուսին ճանչնալ ou qui ne le connaît pas. կամ ով Հիսուսի չի ճանչնալ Et l'assemblée s'est mise à rire. եւ բոլոր ժողովուրդը խնդաց Parce que pour eux, c'était normal que tout le monde connaisse Jésus. քանի որ իրենց համար անշուշտ ամեն մեկս Հիսուսի կճանչնա Et moi, je le connaissais seulement de nom ou des images. բայց ես մինակ բացերով կամ անունով գիտեի Հիսուս Et de ma chair, j'ai levé la main. Doucement. եւ ոնց ես նստած էի եւ ցերկս բարձրացուցի Moi, je veux le connaître. ես ուզեմ Հիսուսը ճանչնալ Il m'a dit, ben, Jésus est là, c'est à côté de toi. եւ ասավ Հիսուսը կողդ նստած է Eh bien, Jésus est assis à côté de toi, c'est toi qui ne le connais pas encore. եւ դու որ իրեն չես ճանչնալ Հիսուս կողդ նստած է այս հարաբերակցությամբ Il connaît ta situation, ինքը քո գացությունը գիտե il veut mettre tout en ordre. եւ ուզե ամեն բան շտկել Il veut mettre la paix premièrement. եւ առաջին ուզե խաղաղությունը տալ Amen, j'avance. Désolé. Le point numéro 2, c'est, on revient à Jean 14, Հովանես ուրեմն 14 գլուխը Jésus a dit, nous ferons des choses plus grandes que lui. Այս երկրորդ համարի մեջ կսի ինքնես շատ ավելի մեծ գործեր դինենք Si tu crois cette promesse, Եթե դու կհավատաս այս խոստումին nous devons les mettre en pratique. մենք պետք է իգործենք Il a dit dans Acte 1, verset 8, l'Esprit Saint descendra sur vous. Ուրեմն Կոսկարակերոս առաջին գլուխ կսի Սուրբ Հոգին ծևրա դիշնա Vous recevrez sa puissance պիտի ստանաք իր զորությունը et vous serez mes témoins. եւ պիտի լակ իմ վկաներս Amen. Il a dit aussi, allez dans le monde entier, proclamer l'évangile à tous les hommes. Եվ սա կացեք համայն աշխարհը եւ ծանոթացեք ամեն մարդու վետարան Celui qui croira sera baptisé et sera sauvé. Անոր պիտի հավատա, պիտի մգրտվի եւ պիտի բրգվի Celui qui ne croira pas sera condamné. Անոր չի հավատա, պիտի տադաբարդվի Voici les signes miraculeux qui accompagneront ceux qui auront cru. Ավասիկ նշանները որ պիտի լան անոնց որ հավատացին À mon nom, ils chasseront des démons, ils parleront de la nouvelle, իմ անունս պիտի թևեր վրդեն եւ պիտի նոր լեզուներ խոսին ils imposeront les mains à des malades, ceux-ci seront guéris. Անոնք պիտի իրենց երկեր դրեն հիվանդներուն վրա եւ պիտի հիվանդները պիտի J'en suis sûr բժշկվի que parmi vous, vous avez vu déjà des miracles. Ես վստահ եմ որ դուք արդեն տեսել եք հրաշքներ Même que vous-même, vous avez participé à ces miracles. եւ դուք բաժին այս հրաշքներում Déjà, nous sommes des miracles. մենք արդեն ամեն մեկս հրաշք ունենք Parce que nous avons cru à un Jésus qui a été crucifié il y a plus de 2000 ans. քանի որ մենք հավատացինք Հիսուս Քրիստոսի որ 2000 տարի առաջ ինքը խաչ եղավ Je vais vous faire un souvenir d'un miracle qui a été fait ici à l'église et qui est propagé de partout maintenant. Եվ այս հրաշքները որ եղան այս եկեղեցին մեջ եւ կացին ամեն տեղ C'est lui, hein? Gilbert, vous vous rappelez de lui? Գիշեք այս երկիչ որ եկավ Ժիլբերը Il avait un accident de moto et sa mère ne pouvait plus la bouger. Il jouait du piano, il n'avait pas trop. Et après, le lendemain, on a prié pour lui. Il arrivait un peu. Et après, en sortant, il nous serrait la main. C'était pas bien comme il fallait. Il a propagé à tout le monde. À Saint-Antoine, j'ai reçu la guérison.
ինքը արգած ունեցավ մոտորով եւ ինգավ եւ աչ ցերկը ալչեր կալեր եւ աղոտեցիք հաջորդ օրը քիչ վստահավ ասանք շարժի եւ արդեն մյուս օրը գրծավ ասանք սխմել ոչ թե գալարիա բայց արդեն սխմել եւ հիմա արդեն բոլորովին շփակելա il guéri complètement. Alléluia. Croyez que notre Dieu, notre Seigneur Jésus, il guérit encore aujourd'hui. Amen. Հավատացեք, որ Աստված նոր է այսօր բժշկի։ Et moi aussi, je suis debout, hein, sans la canne. Au nom de Եվ Jésus. ես առանց դեցուկի։ Alors ce matin, nous allons déclarer ensemble à être ces témoins. Amen. Եվ պիտի միասին հիմա հայտարարենք, որ վգայել։ C'est pas une obligation, mais c'est une déclaration devant l'ennemi qu'on sera le témoin de Jésus. Ասի ստիպողական չէ, բայց պիտի հայտարարենք մեր տշնամին արջև, որ մենք ուզենք Հիսուսի վգաները։ Je vais supprimer plein de choses, mais je vais dire le plus important. On peut se lever, s'il vous plaît? Ceux qui veulent déclarer. Անոր որ մենք հայտարարել հիմա Premièrement, je serai ton témoin dans ma famille. Առաջին հերթով ես կուզեմ իմ ընտանիքիս մեջ վգալ Ton nom sera proclamé dans ma famille. ու անունդ պիտի հայտարարվի իմ ընտանիքիս մեջ։ Je veux que vous répétez après moi. Je serai ton témoin dans ma famille. Répétez avec moi. Je serai ton témoin dans mon quartier. Ես պիտի լամ ու վգալ իմ տղամասիս մեջ։ Je serai ton témoin dans ma ville. Ես պիտի ու վգալ լամ իմ քաղաքիս մեջ։ Je serai ton témoin dans mon lieu de travail. Ես պիտի լամ ու վգալ իմ գործադեղս։ L'Esprit de Dieu est en toi. Աստուծո հոգին ու մեջ է։ Va et accomplis la parole de Jésus. Tout կնա եւ Հիսուսի խոսքը կդարե։ Annonce la bonne nouvelle. Tout հայտարարե բարիլուրը Nous avons un Dieu d'amour մենք ունենք սիրո Աստվածը et guérissez les malades. եւ հիվանդներն ալբժշկեցե։ Et ce dernier verset qui dit, c'est pourquoi je te rappelle de ranimer le don de grâce de Dieu qui est en toi. Եվ ասվերջին համարը երկրորդ Տիմոթեոս 1-րդ գլուխի մեջ որովհետեւ ես քեզի գույշիցնեմ դու այս գրակը վերածածեց Par l'imposition des mains, car Dieu ne nous a pas donné un esprit de crainte, որ դու ստացար այս բարգևը իմ ցերկերս եւ ու ցերկերս վրատերի վասնի Աստված մեզի չդվավ վախի հոգիմը mais de puissance, d'amour et de conseil. բայց ինքը դվավ մեզի զորության, սիրո եւ խրատի հոգիմը Les dons parents du témoignage de notre Seigneur Jésus. ուրեմն դու մի ամշնար Հիսուսի համար վգայել Que Dieu vous bénisse. Աստված ձեզի օրհնի De sa puissance. Au nom եւ de Jésus. եւ ձեզի լեցնե իր զորությունով Հիսուսի անունով